Mammawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba nayi mitu ya nkhani. Chiwerengero cha anthu omwe azingwa mdziko la South Africa chafika 15,000. Magulu osiyanasiyana akupitirira kupempha boma kuti likonze msewu ochoka pa Chiweta kupita ku Kalonga. Ndipo mu nkhani za masewero Big Bullets yathetsa njala ya chipambano. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Chiwerengero cha anthu omwe azingwa ndipo akufunitsitsa kubwerera ku Malawi pothawa za mtopola mdziko la South Africa chakwera tsopano kuchoka pa anthu 10,000 kufika pa 15,000. Commissioner wa nthambi ya Dodma Wilson Moleni anena izi pamene nduna ya zaubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda anakalandira amayi ndi ana omwe anali atangofika kumene pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kuchokera ku South Africa. Daniel Zimba walemba ripoti. Malinga ndi Moleni kuyambira pamene boma la Malawi linayamba kusamusa mzika zake kuchokera ku South Africa kubwerera kuno kumudzi pothawa zipolowe mdzikolo, a Malawi 2,218 ndiwo afika mdziko muno pamene 514 anali mjira pofika la Mulungu mmawa. Iwo apempha a Malawi amene ali nako kuthekera komanso anthu ena amene ali nako kuthekera kuti atha kuyitanitsa abale yawo kuchokera ku South Africa kuti atero posangodikirira thandizo la boma. Ndipo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati boma ndilokhudzidwa ndi nkhanza zimene anthu akukumana nazo mdziko la South Africa ndipo likuchilimika kuti liwathandize. Boma la silinganene kuti munthu usachokepo mdziko muno, koma zimene zingachite nzoti aku immigration akamampasa munthu passport azimfunsa kuti kodi ukachita chani kumeneko, zikhalepo ndondomeko zomveka. Maskimu a mitundu wani ndi madefu ija yonena kuti ngati munthu afuna loan komanso ndanena kuti awa akubwera kuno ali ndi maluso a mitundu onse amene adzachita zotheka kuti iwo aja akhale ndi chochita mdziko lino. Ndunayi yachenjeza kuti pasapezeke munthu yemwe akutengerapo mwayi pakuzingwa kwa Malawi ku South Africa pofuna kuba. Amina Bwanali azaka 27 kuchokera mboma la Mangochi ndi mmodzi wa Malawi omwe afika mdziko muno atachitidwa chipongwe ku South Africa. Ndinanyamuka lolemba koma unali usiku. Koma ndi mavuto ambiri anachita kuthamangisa manyumba ndi ndinathawa kusheuti kumabungo basi makakhala ndakhala koma nthawi yayitali kuona kuti sinangazivuta nanga nditani. Ndinali ndi mimba maendera skelo ndaenda skelo ija pakanafika pa mezi 7 nakumana nazo zonthamangisa ku chipatala nandiuza kuti basi chipatala pola naona aleza sambabwere itandiyamba ujeni matenda atandiyamba sinathamangira ku chipatala kamba kwazovuta kuti naso wazochita ne mwana ndinachitira ku maujeni komweko matenti komweko. Magulu osiyanasiyana akupitirira kupempha boma kuti likonze msewu ochoka pa Chiweta kupita ku Kalonga ponena kuti waonongeka kwambiri. Poyankhula la Mulungu wa pampando wa gulu la Voice of the North David Botha ati ngakhale bungwe la Roads Authority lalengeza zoti likufuna anthu oti akonze msewu, chomwe akufuna ndi choti msewu umangidwe watsopano. Iwo akufotokoza. Ngati muli misewu mdziko muno imene ikuthandizira kwambiri pa chuma cha dziko ndi msewu wa Chiweta Kalonga, koma pamene zafika ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Mtunda ujawo ukumayendedwa 9 hours m'malo mwa 5 hours. So tikufuna kuti boma chinthu chimene chicha lichitenge ngati ndi ngozi yogwa mwazizizi andi achipange msanga. A Roads Authority anena kuti akuyitanisa ama contractors kuti ayambe kupanga mabidi. Ife tikunena kuti iya agwirise ntchito njira ija timati 10 key project or contracting. Njira ijayo imangofunika kuti contractor imodzi akapange zija pa chizungu amati feasibility study yekhaso akamange msewu. Agwirisa chingerezi choti rehabilitation. Iya msewu uja siufunika kukonza. Izi ndi zimene tikufuna tiyakonze iwo a Roads Authority. Msewu uja rehabilitation ndi kukonza. Msewu uja siufunika kukonza koma kufunika kuti umangidwe ngati kuti msewu uja kunalibe. Yandi izizi tiapemphe a president zikhoza kutheka kuti mwina nduna zawo
zikugona pa ntchito, koma president analumbira kuti ateteza zinka zonse za dziko la Malawi andi atiteteze ife anthu akumpoto potimangira msewu umenewocha. Posachedwa apa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC linati lichititsa ziwonetsero zokakamiza boma kukonza mbali ya msewu. Ziwonetserozi malinga ndi bungweli zidzachitika pa 1 mwezi wa Mawa, pomwe mwazina adzatseke makamaka msewuwo. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa wati ndikofunika kuti boma liyambe ntchitoyi kamba kakuti msewuwo suli bwino. Akayatsa akufotokoza. Zonetso zimene zakonzedwa chifukwa cha anthu kutopa. Anthu atopa kudandulira boma kuti akonze msewu umene uja, koma mpakana pano palibe chochitika. Msewu ukungonongekerabe, zosala zake zonena kuti anthu ogwiritsa ntchito magalimoto, mabasi ndi ena pa ulendo akumavutika kwambiri. Zimene zopangitsanso kuti ngakhale cost ya maintenance ya magalimoto ikuli kwambiri chifukwa magalimoto amapezeka kuti akunongeka akamadusa pamene paja. Ndiye anthu atopa. Chifukwa chake HRDC taganiza kuti muna tingopita ku msewu tikatseke ndithonso umene uja kuti magalimoto asaduse mpaka takonza nchoti boma limve, chifukwa takhala tikuyankhula komano palibe chilichonse chimene chikuoneka. Chimene tikulandira ndi malonjezo chabe atikonza nthawi kupita zithu zikuoneka. Pakadali pano bungwe la Roads Authority lati layamba zokonzekera zofuna kukonzanso msewuwu omwe ndi wofunikira kwambiri kumbali ya mayendedwe mdziko muno. Izi ndi malinga ndi kalata yomwe bungweli latulutsa la Mulungu. Ilo latinso boma lapeza ndalama zokonzera msewuwu ngati mbali yofuna kutukula mayendedwe apa msewu, chitukuko komanso kulumikizanitsa madera. Boma lati likhazikitsa msika wokhazikika oti alimi azitha kugulitsa mbewu zawo pofuna kuonetsetsa kuti akupeza misika ya mbewu zawo mosavuta. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka wati msikawo ukhudza mbewu monga soya ndi chimanga. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mwanamveka poyamba adafotokozapo zokhazikitsa za msika otere kudzera mndondomeko ya zachuma imene adapereka Nyumba ya Malamulo mwezi wa Februwale chaka chino. Mwanamveka adati msikawo umene udzathandiza alimi kukhala ndi msika wokhazikika udzathandizanso kufikira nkhani za migodi mdziko muno. Mwanamveka ati pakadali pano boma lapeza ndalama zokhazikitsira misikawo ndipo posachedwa apa akhale akukhazikitsa. Mbuyomu dziko lino lidali ndi misika yotere koma misikayi adayitseka kamba kamavuto ena. Woyankhulapo nkhani za ulimi Leonard Chimwaza wati ndikofunika boma lichite kafukufuku womwe misikawo inkayendera ndi cholinga choti ikhazikike. Achimwaza ati mbuyomu misika yotere sidakhazikike kamba kuti alimi ankapatsidwa ndalama zawo mochedwa. Tikudziwa bwinobwino kuti boma lili ndi manyumba akuluakulu kudzera mu adimaki. Tikukhulupirira kuti kugwiritsa ntchito nyumba zimene zikungokhala midzimu za adimaki ndondomeko imene iyi ndiyotheka, koma chofunika kwambiri ndikukonza pa nkhani ya kalipiridwe kuti alimi akakasiya mbewu zawo ku manyumba amenewa adimaki olipira asachedwenso. Cholinga nchona kuti alimi aone kufunika kokagulitsa mbewu kudzera mu ndondomeko ya commodity exchange. Malinga ndi Mwanamveka msika otere ukhala ndi likulu lake mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la Malawi Against Physical Disability lati dziko lino likutsatirabe kumbali yokhala ndi zipatala zothandiza anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana kuphatikizapo ntchito yowongola mafupa. Mkulu wa MAP Mike Nyirenda wanena izi lachisanu pomwe amatsekulira chipatala cha Jacaranda Community Physiotherapy chomwe chimathandiza ana mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu Sambanda Junior ali ndi zambiri. Anyirenda ati kuchira kumasowekera thandizo loyenerera kotero kuti kukhala ndi zipatala zambiri zowongola mafupa ndikoyenerera. Iwo ati kutsegulira kwa chipatala cha Jacaranda Community Physiotherapy kuchigumula mu mzinda wa Blantyre ndi mbali imodzi yotsata ndondomeko ya Malawi Health Sector Strategic Plan 3 2023 to 2030 mmene dziko lino lachilimika kupititsa patsogolo nkhani za umoyo. So chipatala chimene chithandiza kwambiri kuthandiza mavuto ana ulumali amene timakumana nawo osiyanasiyana
monga mwaona kale kunena kuti tili ndi ana ambiri mu community ino amene akufuna chithandizo ngati chimenechi. Lero ndife osangala kwambiri kuti azathu ajakalanda anayesesa mbali yawo mpaka mobilize ma resources kuti amange chipatala chimenechi. Achithandiza kwambiri chipesa mavuto amene ana olumali akukumana nawo mu dera lino. Katswiri woona zowongola mafupa Lusungu Mtavali Tembo wati amaona ana osachepera 70 pa mwezi omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Ine ndosangalala kwambiri, ndosangalala chifukwa chokuti tapezano nyumba yaikulu yopangiramo mafizo yooneramo ana aulumali kutengerana ndi nyumba imene tinali nayo kale imene inali yaying'ono koma yoyono ndi yayikulu ikutipatsa malo ena akulu. Yemwe anayambisa sukulu ya Jacaranda Marie da Silva ati chipatalachi chidayamba mu chaka cha 2018 ataona kuti ana ambiri amasowekera thandizo la chipatala maka aulumali osiyanasiyana. Nthawi zina anthu kumabwera kumanifunsa ine kuti please pali malo ine nati ayi chipatala ichi taonani kuchepa. If we add more people ndiponso ufunanso kuti infunso tibwerenso ndi ma physiotherapists kuti azathandize zikhala kuti it's too crowded, pali anthu too many palimodzi. Ndiye ine zimanipasisa chisoni kuwaona kuti ena sindingathe kuwathandiza o sitikutha kuwathandiza chifukwa cha malo. Chipatala cha Jacaranda Community Physiotherapy chakuzidwa ndi thandizo lochokera kwa Michelle Ada ndi William Green amdziko la America komanso adindo ena. Mwambo otsegulira chipatalachi kunabwera anthu osiyanasiyana ndipo amayi omwe ali ndi ana aulumali osiyanasiyana anaonesanso sewera. Chiwerengero cha anthu omwe amasunga ndalama zawo ku mabanki mdziko muno chatsika kuchoka pa 2.9 million mchaka cha 2023 kufika pa 2.7 million. Poyankhulapo kampani ya boma ya Deposit Insurance Corporation yati izi zikutanthauza kuti anthu apeza njira zina zosungira ndalama zomwe zili zoopsa popeza kuti atha kutaya ndalamazi patagwa ngozi kapena kuberedwa kumene. Feston Malekezo waza ndi ripoti. Poyankhula atamaliza mkumano ndi atolankhani ku chigawo cha kumpoto, mkulu woona za ntchito ku DIC mayi Lowina Mwasigala anati ali ndi lingaliro lofuna kubweretsanso makampani ena amene anthu amasungitsako ndalama ndi cholinga chofuna kuwateteza anthuwa. Pansi pa ntchito yawo, kampani ya DIC imateteza makasitomala omwe akusunga ndalama zawo mabanki onse asanu ndi atatu powapasa ndalama zawo pomwe banki imene akusungako ndalama yakumana ndi mavuto mwina kutsekedwa kumene. Amwasigala anati kuonjezeranso makampani amene anthu amasungitsako ndalama ku sikimuyi kuzathandizira kuteteza makasitomala komanso chuma cha dziko lino. Tufuna kuona Malawi kuti akusunga ndalama mafomo channels mabanki osati masipasi papiro olo kumasungisana. Chifukwa choti mukayika ndalama mfomo channel zimasothandiza kukweza kutukula dziko komanso zimatetezedwa. Nde izizi ndizovuta kuti tikaona kuti manambala anthu amene akusunga ndalama ku account olo mabanki zikuchepa. Tifuna kuti tipange nkali cha Malawi kuti ikane ndalama zanu mabanki mene zili zotetezedwa. Poyankhulapo mmodzi wa atolankhani amene atenga nawo mbali pa maphunzirowa, Jackson Siyali anati chiwerengero cha anthu amene amadzalira bwino nkhani zokhuza ndalama komanso zachuma ngochepa kotero kuti maphunzirowa amuthandizira kufikira anthu ena omwe sasatira nkhani ngati izi. Nthawi yonena kuti mwina mabankiwo akumana ndi zovuta, munthu ngati customer umatha kupanga recover ndalama zako mosavuta chifukwa DIC ilipo kunena kuti mabanki onse amene apangidwa certify akakwiridwa zovuta akhoza kuthandiza ma customer awo kupanga recover ndalamayo mosavuta. Nde ife ngati atolankhani tikadziwisa anthu za uthengawo kuti ayambe kusatira ndondomeko zoyenera zosungira ndalama. Pakadali pano kampani ili ndi thumba la ndalama zokwana 20 billion kwacha ndipo lingaliro ndilofuna kukweza thumbali kufika pa 174 billion kwacha ndi cholinga chofuna kuteteza anthu ambiri. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Step into a bigger entertainment experience with more to love on us.
We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Lilira ndi nkhanizi boma silidakwaniritse lonjezo lake lokweza aphunzitsi a msukulu za primary amene adaonjezera maphunziro awo, chinthu chimene chakuyitsa bungwe la Teachers Union of Malawi. Mwezi wa Seputembala chaka chatha boma lidalengeza kuti lakweza aphunzitsiwa, koma pano iwo sadayambe kulandira malipiro atsopanowa. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Patatha miyezi yokwana isanu ndi inayi kuchokera pamene boma lidauza aphunzitsiwa kuti awakweza ntchito, sadalandire kalata zowadziwitsa za izi komanso kuyamba kulandira malipiro atsopanowa. Izi sizida kumene bungwe limene limayang'anira aphunzitsiwa la Teachers Union of Malawi limene lalembera kalata unduna za maphunziro mdziko muno. Kalata imene wasainira ndi mlembi wamkulu wa bungweli a Charles Kunchenga yaluza chala boma kamba kosachitapo kanthu pa nkhani ngakhale kuti iwowa akhala kuwakumbutsa za izi. Kalata yanena kuti mbuyomu bungweli lakhala kuyankhula napo ndi unduna za maphunziro mdziko muno kupempha kuti achitepo kanthu pa nkhani, koma palibe chimene chikuchitika. Amene amayankhulira unduna za maphunziro mdziko muno alire kampani adali asadatiyankhe funso limene lidawatumizira. Pakadali pano aphunzitsi a sukulu za primary amalandira ndalama zipakati pa 280,000 kwacha pa mwezi, ndipo atakhala kuti awakwezera ndalamazi aphunzitsiwa amene tsopano akuphunzitsa sukulu za sekondari azilandira ndalama pafupifupi 500,000 kwacha pa mwezi. Katswiri pa nkhani za maphunziro mdziko muno a Victor Chikoti wati boma likuyenera kuchita zimene lidalonjeza anthuwa. Boma silipanga zinthu mongodzidzimukira, choti tizindikire nchakuti mene boma linkalonjeza aphunzitsiwa kuti tikukukwezani pa maudindo, amadziwa kuti ndalama kwakuti amadziwa kuti ndalama zimene zimakhala zokuti zinayikidwa kale mbudget ya dziko lino. Koma apa ndi nkhani ya ogwira ntchito ena amene akakumana ndi mavuto kukhazikitsa ndondomeko za boma sanena sapanga report ndicholinga chokuti ngati kuli kupeza thandizo ena awathandize. Mwezi wa Okutobala chaka chatha boma lidalengeza kuti layimika kaya kukweza anthu ntchito komanso kulemba anthu ena atsopano ngati mbali mmodzi yopewa kuwononga ndalama za boma. Koma pa mpando wa aphunzitsi okhuzidwa pa nkhaniyi a Richard Nsisha atakuona kuti kuyimisidwa kwa ndondomekoyi sikukhuzana ndi kukwezedwa kwawo, ponena kuti mmene boma limachita izi nkuti iwowa atawuzidwa kale za nkhaniyi. Olemba nkhani zachilengedwe alonjeza kutsatira momwe ndalama zothandizira kulimbana ndi vuto la kusintha kwa nyengo zimagwirira ntchito. Iwo atachita izi pofuna kuonetsetsa kuti mayiko amene akuyenera kupereka chipukuta misonzi powononga chilengedwe monga mpweya wa mayiko osauka akuperekadi ndalamazi. Lonjezo lidaperekedwa pa msonkhano omwe unakonzedwa ndi bungwe la Action Aid Malawi mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka Matemba akufotokoza. Achipera anati ngakhale kuti dziko la Malawi limatulutsa mpweya ochepa kwambiri owononga chilengedwe pa dziko lonse, dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto akuluakulu omwe amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo, monga kusefukira kwa madzi ndi mphepo za mkuntho zomwe zikuwononga miyoyo ya anthu ndi katundu. Ndipo pa msonkhanowu atolankhani anakambirana kufunika kolimbikitsa uthenga kwa anthu omwe akukhudzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo komanso kufufuza momwe ndalama zomwe mayiko amathandizira kuti zikugwira ntchito yotani. Maboma osiyanasiyana amene mayiko awo akuwononga kwambiri chilengedwe athe kupereka ndalama ku mayiko ngati la Malawi ndi mayiko ena amene akukumana ndi kusintha kwa nyengo zimene zikuwononga miyoyo ya anthu komanso kuwononga chuma cha dziko. Timaona ndithu misewu itakokoloka, mabridge ataduka ndi zina zotero. Ndicho linga chokuti pakachitika zinthu zadzidzidzi ngozi ya zidzidzi ngati mene boma lizitha kukhala ndi ndalama kuti lithe kuthandizira anthu komanso kugwira ntchito. Achipera anati ndi udindo wa atolankhani kufufuza kunena kuti mayiko amene akuwononga chilengedwe akuchita zotani kuti azithandiza mayiko ngati a Malawi omwe akuvutika ndi kusintha kwa nyengo. Bungwe la Malawi Union of Women and Children Ministry la mpingo wa Seventh Day Adventist lalimbikitsa amayi kukhala patsogolo pochita ntchito zachifundo, atipoti iwo anapatsidwa mphatso yapadera yomwe imawalola kufikira malo omwe amuna sangathe. Bungweli layankhula izi litapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 10 miliyoni
ku ndende ya Mzuzu. Deborah Madea wadza ndi ripoti. Poyankhula pomwe amapereka katunduyi, mkulu wa bungweli Alinda Kasambala ati thandizoli laza pamene akumaliza sabata yomwe amayi mu mpingowu amakhala akupanga ntchito zachifundo m'maderawo omwe akukhala. Malingana ndi Akasambala, anthu omwe ali mndende amatengedwa ngati otayika. Choncho iwo anaganiza zowafikira ndi kuwalimbikitsa kuti Mulungu amakonda aliyense. Tinaganiza kuti tibwerenso kunoku tidzaone anzathu amene ali mkati. Chifukwa chokuti amakhalanso nawo ndi zosowa zambiri. Kupatula zinthu zimene tabweretsera, komanso tifuna tigawane nawo mawu. Ndipo mkulu wa amayi a 70 Day mchigawo chakumpoto a Alice Thawe ati pambali pa katunduyi iwo anabweranso ndi mawu a Mulungu kuti awathandize akayidiwa kusintha ndi kukhala nzika zodalirika. Fe pamene azimayi tikutumikira anzathu osowa munjira zosiyanasiyana tikumuchitira Yehova situchitira munthu komano Mulungu amene akukwezeka. So azimayi ayembekezo nena kuti ifeyo tinayo ntchito ndithu yambi ndipo tikadagwira ndipo tigwira kugwirira Mulungu okhala kumwamba. Poyankhulapo mkulu wa zauzimu ku ndende ya Mzuzu Afumbani Gondwe athokoza amayiwa kamba kathandizoli ponena kuti lifikira mbali zina za moyo wa akayidiwa omwe iwo sakanakwanisa. Agondwe apemphaso anthu madera kuti aziwayendera omwe ali mndende ati popeza izi zitha kuthandiza kuti asinthe mwamsanga. Ife pempho tonena kuti anthu ali mkatimu ndabale yawo ndakumudzi kwawo ndakumpingo kwawo kapena ndakudera kwawo. So akakhala nkati mamasowa iwo nokunkomasuka akasata ndondomeko atakubwera zawo. Sabata yochita ntchito zachifundoyi inakhazikitsidwa mchaka cha 2024 ndipo imachitika sabata lachiwiri iliyonse ya mwezi wa Juni. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana masewero ake oyamba patadutsa masewero anayi sakupambana pamene yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Sivo mu mzinda wa Lilongwe la Mulungu. Ephraim Kondowe anatsogoza Bullets mugawo loyamba ndipo Olson Kanjira anabweza mugawo lachiwiri. Sam Chivunde anazigoletsa yekha kupangitsa kuti Bullets ipambane. Mphunzitsi wa Bullets Wedson Nyirenda wati anali masewero ovuta. First 20 minutes tinapasa chigoli cha nsanga nauza banyamata tusataji kukhulupirira kuti ndikhazikize tusewere mpira wathu. Ndifake munaona zoti game yose almost 75 minutes tinayilamulira game ichi. Kungotengera ndi blanda yomwe achitika kumapetopeto pa 40 minutes ndomwe yatipanga cost kuti lero tisachite sobwino. Chikhulupiriro ndinacho timu yomwe ndikukunga panopo timu yonazo kuti zitausera bwino zitapeza zigoli. Sitinayambe bwino zokuza sizinaiza bwino panopo ndikupanga timu yonazo kuti mene maonera apa zitakumenya bwino pakati kuti kakangokoza mistakes amene kwayankha magoli pasatu kwa defense kabena center even kusopolo kuti wina lesa azita kuziwa roho yomwe wanyamula mkiraundi moja muona zoti khala ndi timu yabwino. Mphunzitsi wa Kamuzu Barracks Kenwood Nkoma wati ndizowawa kuti agonja. Nkhani zathu zatera pomwepa kumatisanasiyane na inso mitu yake. Chiwerengero cha anthu omwe azingwa mdziko la South Africa chafika 15,000. Magulu osiyanasiyana akupitirira kupempha boma kuti likonze msewu ochoka pa Chiweta kupita ku Kalonga. Ndipo nkhani za masewero Big Bullets yathetsa njala ya chipambano. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Thabi Kamwangala Munifumbo.